El árbol de la sabiduría, The Tree of Wisdom. Mónica había estado sintiendo una inquietud en su pecho que no la dejaba en paz. Mónica had been feeling a restlessness in her chest that wouldn't let her be. Su vida parecía estar en un punto de inflexión y las decisiones que debía tomar le parecían abrumadoras. Her life seemed to be at a turning point, and the decisions she had to make felt overwhelming. Una tarde, decidió ir a caminar por el parque cercano a su casa. One afternoon, she decided to take a walk in the park near her house. Era un lugar lleno de árboles frondosos y senderos tranquilos, un refugio perfecto para alejarse del ruido de la ciudad y de sus propios pensamientos. It was a place full of lush trees and quiet paths, a perfect refuge to escape the noise of the city and her own thoughts. Mientras caminaba, sus pasos la llevaron a una parte del parque que no había visitado antes. As she walked, her steps led her to a part of the park she hadn't visited before. Allí, en el centro de un claro, había un majestuoso árbol que destacaba por su tamaño y antigüedad. There, in the center of a clearing, stood a majestic tree that stood out for its size and age. Mónica sintió una extraña atracción hacia ese árbol y se acercó a él. Mónica felt a strange attraction to that tree and approached it. Cuando estuvo lo suficientemente cerca, notó una placa en su base que decía, El árbol de la sabiduría. When she was close enough, she noticed a plaque at its base that read, The Tree of Wisdom. Intrigada, se sentó bajo sus ramas y cerró los ojos, tratando de encontrar algo de paz. Intrigued, she sat under its branches and closed her eyes, trying to find some peace. El sonido del viento entre las hojas la envolvió y pronto comenzó a sentirse más tranquila. The sound of the wind through the leaves enveloped her, and soon she began to feel calmer. Después de unos minutos, una voz suave pero profunda la sacó de su meditación. After a few minutes, a soft but deep voice pulled her out of her meditation. Hola, Mónica, dijo la voz. He estado esperando que vinieras. Hello, Mónica, said the voice. I've been waiting for you to come. Mónica abrió los ojos y miró a su alrededor, pero no vio a nadie. Mónica opened her eyes and looked around, but she didn't see anyone. Confusa, miró hacia el árbol y se dio cuenta de que la voz venía de él. Confused, she looked at the tree and realized the voice was coming from it. ¿Quién eres?, preguntó, aún incrédula. Who are you?, she asked, still incredulous. Soy el árbol de la sabiduría, respondió el árbol. Estoy aquí para ayudarte. I am the tree of wisdom, the tree replied. I am here to help you. Mónica no podía creer lo que estaba escuchando, pero algo en la voz del árbol la hizo sentirse segura. Mónica couldn't believe what she was hearing, but something in the tree's voice made her feel safe. ¿Cómo puedes ayudarme?, preguntó, su curiosidad superando su incredulidad. How can you help me?, she asked, her curiosity overcoming her disbelief. Puedo ofrecerte consejos y sabiduría para que encuentres tu camino, dijo el árbol. I can offer you advice and wisdom to help you find your way, said the tree. Pero primero, debes contarme qué es lo que te preocupa. But first, you must tell me what is troubling you. Mónica tomó un profundo suspiro y comenzó a hablar sobre las decisiones difíciles que tenía que tomar. Mónica took a deep breath and began to talk about the difficult decisions she had to make. Habló de sus miedos y de la presión que sentía por parte de su familia y amigos. She spoke of her fears and the pressure she felt from her family and friends. Mónica siempre había tenido miedo de no sentirse querida o aceptada en su grupo de amigos. Mónica had always been afraid of not feeling loved or accepted in her group of friends. Desde pequeña, había sentido la necesidad de ser agradable y hacer lo que otros esperaban de ella para ser aceptada. Since she was little, she had felt the need to be pleasant and do what others expected of her to be accepted. Sus amigos eran una parte importante de su vida, y la idea de ser rechazada o no encajar
la llenaba de ansiedad. Her friends were an important part of her life, and the idea of being rejected or not fitting in filled her with anxiety. A medida que fue creciendo, este miedo se fue intensificando. As she grew older, this fear intensified. Sus amigos parecían tener vidas perfectas, y Mónica sentía que debía cumplir con ciertos estándares para ser parte del grupo. Her friends seemed to have perfect lives, and Mónica felt she had to meet certain standards to be part of the group. Esto incluía decisiones sobre su carrera, su apariencia y su estilo de vida. This included decisions about her career, her appearance, and her lifestyle. El árbol escuchó pacientemente, sin interrumpirla, y cuando Mónica terminó, la voz del árbol habló de nuevo. The tree listened patiently, without interrupting her, and when Mónica finished, the tree's voice spoke again. Mónica, todas las respuestas que buscas están dentro de ti, dijo el árbol. Mónica, all the answers you seek are within you, said the tree. Lo que necesitas es aprender a escuchar tu propia voz y confiar en tu intuición. What you need is to learn to listen to your own voice and trust your intuition. Mónica frunció el ceño, sin estar segura de cómo hacer eso. Mónica frowned, unsure of how to do that. ¿Cómo puedo escuchar mi propia voz cuando hay tantas otras voces en mi cabeza? How can I listen to my own voice when there are so many other voices in my head? El árbol se quedó en silencio por un momento antes de responder. The tree remained silent for a moment before responding. Debes encontrar momentos de silencio y paz como este, dijo el árbol. You must find moments of silence and peace, like this one, said the tree. Medita, pasa tiempo en la naturaleza y desconéctate de las distracciones del mundo. Meditate, spend time in nature, and disconnect from the distractions of the world. Con el tiempo, aprenderás a escuchar tu voz interior. In time, you will learn to hear your inner voice. Mónica asintió, sintiendo que las palabras del árbol tenían sentido. Mónica nodded, feeling that the tree's words made sense. Decidió que dedicaría más tiempo a estar en silencio y a meditar. She decided that she would dedicate more time to being silent and meditating. En los días siguientes, Mónica regresó al parque y al árbol. In the days that followed, Mónica returned to the park and the tree. Cada vez que lo hacía, se sentía más conectada consigo misma y con su intuición. Each time she did, she felt more connected to herself and her intuition. Un día, mientras estaba sentada bajo el árbol, una nueva pregunta surgió en su mente. One day, while sitting under the tree, a new question arose in her mind. Árbol de la sabiduría, ¿cómo sé si estoy tomando la decisión correcta? Tree of wisdom, how do I know if I'm making the right decision? El árbol respondió con calma. The tree responded calmly. No hay decisiones correctas o incorrectas. Solo decisiones que te llevan por diferentes caminos. There are no right or wrong decisions, only decisions that lead you down different paths. Confía en que cualquier camino que elijas será el adecuado para tu crecimiento y aprendizaje. Trust that whichever path you choose, it will be the right one for your growth and learning. Estas palabras resonaron profundamente en Mónica. These words resonated deeply with Mónica. Se dio cuenta de que había estado paralizada por el miedo a equivocarse y que ese miedo le impedía avanzar. She realized that she had been paralyzed by the fear of making mistakes, and that fear was holding her back. Un día, después de varias semanas de meditación y reflexión, Mónica se encontraba nuevamente bajo el árbol. One day, after several weeks of meditation and reflection, Mónica found herself once again under the tree. Había empezado a notar pequeños cambios en su vida. Sus decisiones eran más seguras y su ansiedad había disminuido. She had begun to notice small changes in her life. Her decisions were more confident, and her anxiety had lessened. En medio de su meditación, una imagen clara vino a su mente. In the midst of her meditation, a clear image came to her mind. Era ella misma,
rodeada de sus amigos, riendo y disfrutando, pero algo era diferente. It was herself, surrounded by her friends, laughing and enjoying, but something was different. En esta imagen, ella no estaba tratando de complacer a nadie, simplemente estaba siendo ella misma. In this image, she wasn't trying to please anyone, she was simply being herself. De repente, comprendió algo fundamental. Suddenly, she understood something fundamental. La aceptación, que tanto buscaba de los demás, solo podía llegar cuando se aceptara a sí misma. The acceptance she sought from others could only come when she accepted herself. La voz del árbol resonó en su mente, reafirmando esta revelación. The tree's voice resonated in her mind, reaffirming this revelation. Mónica, el verdadero amor y aceptación comienzan contigo. Mónica, true love and acceptance begin with you. No necesitas la aprobación de nadie más para sentirte completa. You don't need anyone else's approval to feel complete. En ese momento, Mónica sintió una liberación, como si un peso enorme se hubiera levantado de sus hombros. In that moment, Mónica felt a release, as if a huge weight had been lifted from her shoulders. Por primera vez, entendió que su valor no dependía de la opinión de los demás, sino de cómo se veía a sí misma. For the first time, she understood that her worth didn't depend on others' opinions, but on how she saw herself. Decidida a vivir, según sus propios términos, Mónica empezó a hacer cambios significativos en su vida. Determined to live on her own terms, Mónica began to make significant changes in her life. Aprendió a decir no cuando algo no resonaba con sus propios valores y deseos. She learned to say no when something didn't resonate with her own values and desires. Comenzó a rodearse de personas que la aceptaban tal y como era, sin exigirle que cambiara. She began to surround herself with people who accepted her as she was, without demanding she change. Con cada decisión, su confianza en sí misma crecía y su voz interior se hacía más fuerte y clara. With each decision, her self-confidence grew, and her inner voice became stronger and clearer. Un día, mientras caminaba por el parque, sintió una profunda gratitud hacia el árbol de la sabiduría. One day, while walking in the park, she felt a deep gratitude towards the tree of wisdom. Se detuvo bajo sus ramas y dijo. She stopped under its branches and said, Gracias, árbol de la sabiduría. Gracias por enseñarme a confiar en mí misma. Thank you, tree of wisdom. Thank you for teaching me to trust myself. El árbol respondió con una brisa suave que acarició su rostro. The tree responded with a gentle breeze that caressed her face. Siempre estaré aquí para ti, Mónica. Solo necesitas escuchar. I will always be here for you, Mónica. You just need to listen. Mónica sonrió, sabiendo que, sin importar lo que el futuro le deparara, siempre tendría la sabiduría y la fuerza dentro de ella para enfrentarlo. Mónica smiled, knowing that no matter what the future held, she would always have the wisdom and strength within her to face it. Y así, Mónica continuó su vida, tomando decisiones con confianza y aprendiendo a confiar en su propia voz. And so, Mónica continued her life, making decisions with confidence and learning to trust her own voice. El árbol de la sabiduría se convirtió en su amigo y mentor, guiándola en momentos de duda y celebrando con ella en tiempos de éxito. The tree of wisdom became her friend and mentor, guiding her in times of doubt and celebrating with her in times of success. Con el tiempo, Mónica se dio cuenta de que el verdadero sabio no era el árbol, sino ella misma. Over time, Mónica realized that the true sage was not the tree, but herself. El árbol solo le había mostrado el camino hacia la sabiduría que siempre había estado dentro de ella. The tree had merely shown her the way to the wisdom that had always been within her.